Адыгэ пшысэ. Шъхьапэхэмрэ лъапсэхэмрэ. Мышъэмрэ мэкъумэщышӏэмрэ благъэ зэфэхъухи, бэлыджэ зэдашӏэнэу гухэлъ яшӏыгъ. Мэкъумэщышӏэм мырэущтэу иӏуагъ. Сэ лъапсэхэр сие, о мыщ шъхьапэхэр уие, бэлыджэр лъэшэу бэгъуагъо. Мэкъумэщышӏэм лъапсэхэр ыштэхи, шъхьапэхэр мышъэм ритыгъэх. Мышъэр гумытӏымыгъэ, ау амал иӏэжьыгъэп. Етӏуанэрэ илъэсым мэкъумэщышӏэм мышъэм риӏуагъ. Джыри зыгорэ зэдэтэгъашӏ. Зэдэтэгъашӏ, ау джы о шъхьапэхэр штэхи, сэ лъапсэхэр къысэтых, еӏо мышъэм. Дэгъу, еӏо мэкъумэщышӏэм, зэрэпӏоу орэхъу. Коц зэдэтэгъашӏ. Коцыр лъэшэу дэгъу хъугъэ. Мэкъумэщышӏэм шъхьапэхэр ыштагъэх, мышъэм лъапсэхэр ритыгъэх. Ащ щегъэжьагъэу мэкъумэщышӏэмрэ мышъэмрэ язэблэгъэныгъэ яухыгъ.